Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Ariel. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Daytoy pakasaritaan akayat ko apaikan itibiyag, ket may papain iti pasamak itibiyag ko, akasladyak maaklon. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Ariel. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay adda kagaya may napok, nagapwam ka day. Hindi talaang, Lolo. Ay naimbag ta si Mangpat kan Ariel. Itay kami pa nga agdandanag, tadida kamot lang maura yan. Sakit, nakainom ka manen? Ala, tinasayaat, inkagdigos. Tamang rabi itayon tumeten, apo. Ita, agtungtong taman Ariel. Anya ka di ti parikot mo, tanasursurum mo tanti agbartag. Nakaububingan ka pailaang, ngam kastamot tanti aramidam. Awan parikot ko, auntie. Mitlagayam, apok. Ang mapay nga agbarbartek ka. Lolo? Auntie? Apay ang kastoy ngamin tibiyag. Diyak kabalan ti pan nakapukaw ko kun ni mama. Ariel, apok. Ariel, awan na saya at ama ipaayday ta panagbarbartek mo. Sa maysa, amin tayo, maladingitan iti ipupusay ti inam. Nasakit nga agpayso, ngamnaskan nga aklunan tayo ti kinapudno. Okay, class. Ada ka di pa'y concern nyo? Si kamot Ariel, apay asaan ka matagtagari. Saan ka mo tasigo da kasta? Ada ka di parikot? Awan, ma'am. Okay aklaan, mat. Okay aklaan ko nam. Ngamkas lang na unag mo ti pampanunutam. Mabalin ka ti ama-amuak no anya dayta. Lolo, papanan nyo ka di? Mapanak ije bangkag. Imula kong dagiti imbunubun ko apitchay, tamabalin mo na may transfer. Sumurutak, Lolo. Tatulungan kayo. Ay katwon aapok. Mala, umay ka nga ruday. Kumusta mo't nga iti trabaho, manak ko? Nasayat matatang, iso na laeng, tadayumat dito iti ayan ti trabaho. Iso asag paminsanak lang agawid dito eh. Sana bahali tinapatag, natalgid ka iti ayan mo. Oh, Ariel anak, saan ka kadi amaragsakan ta si Mang Petak? Apay kumasaan ngay, papa. Naragsakak tanagsasango tayo amangan. Mas naragragsak kumapay. No adapay day di mama. No apay mo ngamin. Anak, uray kayat tayo amakaden napay ti inam itinapaot. Nagpatinggay jahin ti biyag na. Isong aklunan tayo ti kinapod no. Apim musayan ti inam. Ala, apay ngay. Nagbabamad tanti maalalam ka dagiti quiz kan exam tayo. Apay ka di. Kasanumot ngamin. Diyakon mayulo ti agadal. Anya? Iswa sumardengak sa langan. Ay, saan Anya ka din ti mapaspasamakan ka, Ariel. Saan ka kumamata kasta Igaod mo kit di ti agadal. Day, apok. Di mo't adda serrek yu ita. Wano nasapa kayo dismays. Saan, Lolo? Masadutak mo't ngaminin nga agklase. Iswa day jay. Imuna akong anagawid. Nay, apay ngay, apok. Basta, Lolo. Mas kayat kulangan ti tumulong kada kayo. Ngam ti agmalmalam nga agtugtugaw iti unag ti pagadalan. Iso ang nagawid Tanadamag ko adi kamat gayaman sumsumrak iti klase manak. Apay ngay? Basta, papa.
Mas kayat ko pa iti tumulong kan ni lolo iti trabaho, ngam ti agadal. Wen, at data ditan. Ngam na saysaya at matlaan no agadal ka. Tapara iti masakbayam da ita, anak. Papa, agsubli kayo matlaka di adagos iti trabaho yo? Kapilitan, anak. Ado pa'y ngamin tinaskan nga asikaswak iti opisina. Kasapulan ngamin ni boss mi dagi a papeles. Kasta ka di, papa? Apay ka di? Numabalin la ko ma. Uray saan kayo nga agsubli jay? Ngamin, nakadadayo. Katsag paminsan kayo lang ang makaawid dito'y lugar tayo. Saan mat ngamin nga mabalin, anak? Tayo sumat tayo ti trabaho. Saan mat ang mabalin asanak ng trabaho? Ta para iti masakbayam ti pampanunutek. Iso apangasim, anak. Ituloy mo kumati panagadal mo. Talaga napintas day di mama dito'y ladawan na. Dayto'y pa'y may sa tikataag. Wow! Nagpintasan ti pan nakaala dayto'y aladawan na. Kanti saklot na nga ubing. Ariel, nakaturog ka din. Lukataman to'y ray daw. Ni auntie. Umayan, auntie. Apay ka di, auntie. Ne, ladawan mo't day tag igamam. Unanti, ladawan day di mama, anak kasaklot iti ubing. Napintasan ka di? Wan, talaga nga min anapintas day di inam. Kat nag-cute mo't day ta ubing asinaklot na. Kat si ka day ta Ariel. Ala, rumor ka dito silad mo, tada bisita. Ni, si kamat gayam, Shaira. Nakapasyar ka mga... Wan Ariel. Si kamat ngamin. Di kan sumsumrak iti pagadalan. Mamimiss da kan ijay. Iso asumrak ka ngaminan. Pasensya ka la kuman Ngam, nakunakmatan ka na kayo idi. Jakun mayulo talaga ti agadal. Ariel, husto ti bagbagaday tagayam mo. Ha? Iso nga ituloy mo ket di ti agiskwela. Ariel, saan pa'y adala daw ti amin? Iso nga umay kaket di iti pagadalan, ta sumrag ka. Almost 2 weeks adi ka simsimrag. Iso nga tuyak, tapno umay ko ibagakan ka. Nga igrav mo ti consideration, nga inted kan ka ti eskwelaan. Ma'am. Ubing ka pa'y iho, kat adu pa'y ti mabalin a mapasama kiti biyag mo. Laglagi pam, tunggal tao nga agbibiyag dito rabaw ti daga. Adda napintas a nairanta para kan kuana. Iso adi mo kumasayangan daytoy akan ito a para kan ka. Sige, ma'am. Panunutak pa'y. Anam aginggat ka ano. Itakuman, tasayang tinarugyam. Nakababain mat, ma'am. Nagadundag iti namis kong activities kan quasis no bilang laang. Awan parikot iti dayta. Manumot laangan ngay dayta. Iso nga alakit din. Sumrakan, Ariel. Nagbiiti panawan anya. Kasla kaano lang, hindi ada tayo iti first year high school. Ita, 4th year tayon. Un nga rod, Shaira. Imbagkit di ata nakapagpanunot ka matlaang. Kunami idi kadagiti batch tayo no totally adi ka nagtuloy. Dayta nga rod mat ti pampanunutak ita. Siguro, no nagpaiturayak iti emosyon ko, gapu iti papatay day di mama. Talaga abimigayak. Ammom gayam, makunak anagasat ka pailaang. Gaputa oray awanin day di mamam. Ngam at least, nariknam latta ti kinaragsak ti kinadat amakan ina, kumpara iti dadduma. At daan da iti amakan ina, ngam broken family dapat. Katsika,
awanan ka nga agpay so iti ina. Ngam, at least, acceptable. Tamo tayo mat nga awan bumato diti rabaw ti daga. Pudno day ta gayam. Ket agyaman aklaunay kada kayo. Taadda kayo ang mga andingay kanyak. Nay, adda ka gaya man, apok. Itaman pa'y anala daw ka asimbang pa'y. Saan aya, akada kastoy nga aldaw kat masapsapa kayo ama dismays? Un lolo, ngam nakayaya makpay ngamin kadagiti kaadalak iti basketball. Ah, kasta ka di, apok. Un lolo, isong agatling utak asimbang pat. Alang nga road. Ingkag sukat. Kalpasan na. Ibaon ka man amang yapon kadagiti baka ta. Tani, medyo nasakit ti sakak. Wan lolo. Masapul nga i-finalas ko dito report ko. Tapno nakasagana inton malam. Uy, Ariel. Ha? Break time man Di ka agreses? Sige laang, Shaira. Nasken ngamin nga i-finalize ko dito report ko para inton malam. Sapay, Shakti first nga ag-report. Wan gaya man niya. Angam, di ka mabisin. Bayampay laang dayta. Ipampaminsan kong tulangan inton lunch. Mabalin ayamat ti kasta. Agar aramid ka iti report mo, nga awan mat karga ti tiyan mo. Imbag man ta makakonsentrate ka kasta. Sana bale Tainton malpas, awanan. Sa bagay matkit di Kat, dagiti question mo para iti quiz. Nalpas mo? Una. Medyo narigat dagiti daduma nga ipa-answer ko kada kayo. Ha? Sana bale. Basta pamirindaan na kaminto, kalpasan na. Lolo, auntie, adakon. Ay, pasensya kayo wala ko man Medyo naladawa kasi mangpat. Dangamin pinalpas mi jay library group work mi. Ay na, sana bali apok. Ta importante mo ti inaramid mo. Awon gayam, saan ka di nga mawawag kan ka ti amam? Ha? Ay, lolo. Itay magmagnaak apaawid. Inawagan nak. Ket, kunana. Umay kanon to agbakasyon inton umay alawas. At dalabi iti kamakam na nga impaaramid ti busda. O sige nga Rod, aginanakan kaanakan. Kan agmerienda ka moten, tamo ka na banbanog ka anagnag na nagapo iti pagadalan. Tainton madamdama, kaduan naktuman amang ibagkat kadagiti hinarvest ko anatang iti garden. Medyo nadagsan ngamin kat. Auntie. Papa, anyat aramidan ta dito'y parke. Kan, itamampay nga inawis nak dito'y. Awan ka diti malagip mo iti daytoy aparke, anak? Ha? Gayam. Dito'y iditi masansan apapanan tayo kada mama. Ariel, anak. Numalagip mo day di nakunam kini mamam idibasit ka pay. Saan ka di akinunam ken kuana? Akayat mo ti makalpas iti panagadal mo? Wan papa. Kat dito'y pa'y ti malagip ko anang ibagaak kan kuana. Nasaya ta malagip mo pa'y gayam. Iso atong palam ko maday ta ngayong bagam ken kuana idi. Ta para matlaken ka day ta, iho. Wan papa. Tong palak day ta. Kablaawan ka anak iti panagturpos mo. Ay na, naragsak ka pa nagturpos mo, apok. Agyaman ak lolo, papa. Kamaudyanan na. Nailapas ko matlangan ti kursong arapap ko. Uy na, apok. Nagbaligi ka matlangan. Saan pa'y matlolo? Taadda pa'y sumaruno. Sakbay ama ko na nagbaligi ak. Anya ngay day ta, apok. No addan to na talaga da trabaho. Makuna nagbaligi akon, lolo. Kasta aya. Ngem makunaklata nagbaligi kan anak. Tadamat bunga ti mano atawan anagadal ka. Katita, addan diplomam. Adamat na natalgad at trabahok ita, Mr. Lonely, ken naaklon kumeten ti ipupusay day di inak. Tuy pagayam mo,
Ariel. Kablawan ka iti panaggraduar mo pagayam ko Ariel. Ket awan sa bali amaragsakan no di si ka mismo. Gaputan na tungpal mo daydiing karim iti daydiinam. Nga agadal ka anaimbag. Ket sapay kuma tagtultuloy latta ti baligim. Nga oray addapay dagiti dumteng aliday. Kenda dumapay apan nubok iti biyag mo. Bueno papagayam. Ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Ariel. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Lara Jose Ignacio. Kaniti madireksyon, Virgie Peclay. Computer recording technician ken musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.